Neidio ymlaen i rannau da gyda Twf Swyddi Cymru Plus. Dyma Annmarie, dysgwr ar raglen Twf Swyddi Cymru Plus Llywodraeth Cymru. Ar hyn o bryd, mae hi ar leoliad gwaith yng Ngartref Preswyl Pembroke Haven, ac mae hi'n helpu staff sy'n gweithio yn y gegin. Mae gan Annmarie anhwylder ar y sbectrwm awtistig, ac roedd hi'n ei chael yn anodd i gadw cyswllt llygad a chyfathrebu ag eraill, ac roedd hi'n isel ei hyder. Diolch i gymorth Twf Swyddi Cymru Plus, mae Annmarie wedi datblygu ei sgiliau ac wedi ennill cymwysterau sy'n ymwneud â'i gyrfa ddelfrydol o fod yn gogydd. So mae pobl fel Annmarie yn gallu dod yma i gwella eu sgiliau, i cael cymhwyster falle yn y diwedd, cael profiad allan yn y gweithle, i helpu penderfynu beth wneith yn y dyfodol. Hefyd, fe chafodd gymorth i ddatblygu ei CV, ymarfer mewn cyfweliadau ffug a pharatoi ar gyfer ei chyfweliad yn Pembroke Haven, ac yn y pen draw, cafodd gynnig leoliad gwaith yno. Ond gyda chefnogaeth ychwanegol ei chydweithwyr a thîm y raglen, mae hi bellach yn siarad yn hapus ag aelodau eraill o staff a holl breswylwyr y cartref, ac mae llawer ohonynt yn ffrindiau iddi erbyn hyn. Dwi'n mwynhau gweld y dysgwyr symud ymlaen, falle dod i ni diffyg hyder, dim lawer y cymwysterau gyda nhw falle, ond i gweld nhw tyfu yn y swydd a tyfu o'r profiad a sy'n cael swydd yn y dyfodol, mae hynny'n addurchwyg i gweld. Fel Annmarie, efallai dy fod di nerfus i gamu i fyd gwaith, neu efallai y byddu di'n elwa o gymorth ychwanegol ar gyfer dy angenion di. Os wyt ti'n 16 i 19 oed, gall Twf Swyddi Cymru Plus gynnig hyfforddiant a chymorth wedi teilwra i roi hwb i dy hyder a dy helpu di i gael gyrfa gyffroes yn y dyfodol. Byddwn ni'n argymell Twf Swyddi Cymru Plus i unrhyw un sydd yn siŵr falle pa gyrfa mae'n cymeryd, beth mae'n gwybod sy'n gwneud, so dewch i ni a gael sgwrs. Neidio ymlaen i rannau da gyda Twf Swyddi Cymru Plus. Cysyllta a Cymru'n gweithio am fwy o wybodaeth.